Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 24, versikulo 27. Sakbay nga agbalay ken mga sawa ka, isaganampay nga umuna ti talon mo, kat sumapol ka iti panggedam. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Darwin anak, sa di naman ang tinagkapwam, manungaal daw adi ka nagawid. Agsermon kayo man nanang. Saan? Pagdamdamagan ka laeng. No kumangamin, tagsapol ka iti panggedam, tapno makaurnong kamot iti para iti bagim. Nagsayaat kat kuman. Guston, makauman day tang ibagbagayo. Tunggal sumangpetak, kasta ka na yung tibagbagayo. Makauma. Gaputawan mo't panagbaliw mo anak ko. Ay, kanayo nakamadanagan tunggal di ka agawid. Pampanunutag no sa dino tinagturturungam. Abay kumamadanagan kayo, kat adamat ng nakam ko. Anak, bakit akon? Kat nubabalin, kaya't ko kumamakita na saya at tibiyag mo, sakbay apo mo sayak. Anya? Urnusem tibiyag mo, anak ko. Naimbaglakit dahin tanasingput jay anak ka o kasinsin Petra. Wen nga rod kasinsin kikay. Imbag kapay ta saan ka nga agparparikot kadagiti doang anak mo. Agpadada nga addaan iti trabaho. Wen kasinsin, day tat ipagyamanak, ta saan da abalaw. Sinaya at da ti panagadalda, katita addan panggadanda. Ngamsyak, agmay may nga anak, ngambalog. Barkada laeng ti amuna. Di na pa'y inlepas ti panagadal na, gaputasadot nga agadal. Kasanon ti masakbayan na. Kasinsin, Kanayon ko mo't abagbagaan. Sipod pa'y bagbaga aklat ta. Ay, tsaka mo, taapay nga awan na saya at anagbanagan na. saan ka nagkurang kasinsin? Inaramid mo ti pagrebengam kan kuana. Day talaeng tatalaga adi na kayat adenggaan. Mas kinay kayat natin nakibarkada. Sakit, adapay kayan ayat nan. Kasano no agasawa dan. Day tangarod kaet. Marigatan da. Nang runa tawan na talgad apanggadan ti anak mo. Iswa ka na yun ko ide nga ibaga kadagiti anak ko. Asakbay nga agbalay kan mga sawa da. Isaga na dapay nga umuna ti talon da. Kan sumapul da iti panggadan da. Kasinsin. Dayta akan ayon ti ipalagip ko kadakwada. Takas kada kami iti ay di asawak. Insagana mi pa nga umuna ti pagbiagan mi. Sakbay anagasawa kami. Wan nga rod kasinsin. Kasta kami mat iti day di asawak. Adamat talon at awid na. Kan kasta akmat. Adamat daga at awid ko. Kat dayjay ti sinukay me. Para iti bangunan me a pamilya. Ay, dagiti dadto mga ubing ita. Di da kayat ti dumngeg iti pamagbaga. Makaamiris dan tulaengen inton agregat da. Husto takunam kasinsin. Ngam pagyamanak ti Diyos. Tadimngeg dagiti anak ko. Isu nga inggaed dati panagadal da. Ket addaan da itan iti natalged at trabaho. Nagasat ka. Gaputan na sisingpot dagiti anak mo kasinsin. Oh, kapidwa Joan. Si kamit gayam day ta. Wan, imayag gimatang iti shampoo. Tanaibos mo't gayam iti shampoo may iti balay. Ikanak man kiti iti kwartam kapidwa. Nawan makukwarta kita. Ha? Alam na, ikanak ko iti kwartam. Uray sa nga gasot lang. Igatang ko lang iti meriendak. Sige man laangan. Oh, ato iti sangagasot. Agyaman na ka. Imbag ka pa'y kapidwa. Tada na talaga na panggadam. Angam siyak.
Awan, isungawan makukwartak. Ay, kapidwa aya. Kasano ngamin ang maadaan ka iti natalgad at trabaho kat balog ka mat. Day talag barbarkada ti ammom. Oo. Mang sirmon kan sapay. Ala, ingkan, tayo nakigatang iti merienda da ito intad mo asang agasot. Ah, wan gayam. Kayat mo ka diti agtrabaho? Sa dino? Ijay pagpapaayak nga opisina. Kasapulan mi ti janitor. Anya? Janitor? Agrupropa ka di at agadalus laeng kapidwa. Kayat mo asawan? Agpili ka iti trabaho? Nadalos day ta at trabaho ah. Uray awan. Anya nga ro ti kayat mo at trabaho? Di mo mat kayat ti agdalon. Day nalaka trabaho ti kayat ko. No kasta nga rod, ituloy mo ti panagadal mo, kat ilipas mo. Iti kasta, maaddan kanto iti nasaya at trabaho. Sadot ngamin at talaga ti kapidwa ta ni Darwin, Juan. Wan nga rod, kasano nga ta matulungan ta? Kanya ko matulong? Nasaysaya at no ituloy na ti panagadal na. Duala atawan kat agradwaran. Kahit mo asawan, datatimang paadal? Wan kaasimot ni Auntie Petra, no di ta tulungan. Huh? Nang runa, kat saan mat amasuksukay ti dagada, tawan mat pagpuunan da. Sa bagay Iso apadasan tang alukuyan ni Darwin. Barang kayat na nga ituloy ti panagadal na. Oo niya nga kapidwa. Kahit mo nga ituloy ti panagadal mo, da kami kani Juan ti makam mo. Basta igaid mo ti agadal. Masadutak. Jak mayulo ti agadal. Gapo iti barkada, kasta ka day? Basta, jak kayatin ti agadal. Kanya ti ramidam, agtalon unog ballog. Ha, nay, asino ka, balasang ko? Nana, adda ka din ni Darwin? Wen, aday ti silid na, nakaturog. Nana, masikuga kun, ni Darwin ti ama. Si kakadi, ti kayan ayat na. Wen nana, siya, Ala, umay ka, umunag ka, tain nakayaban ni Darwin. kasano itan, Darwin? Masikuga kun, tinong patong panak ni tatang, idi nakita ng agduldul ukak. Iso ajak kayatan ti agnaw di Jebalay. Kasano daytan? Agasawatan agyana kundi ti balayo. Wena na. Anya ngay nga rod. Sana bale, tanda mo ti balayo pag naadanta. Hawanan. Agyan kan dito'y balay mi. Digna. Ala, digna. Ingkaayaban dagiti dadakkel mo, tagsasarita tayo. Taurnusan tayo, ti maipapan kada kayo ni Darwin. Saan damot lang nga umay, nana? Kinaguranak ni tatang. Taimbes ka no asyak ti makatulong kadakwada no makalpasak iti panagadal ko. Nga nagpasikugak matan. Asino nga men tinaganak amaragsakan iti inaramidyo. Kaskan ka, agad-adal ka pa ilagayam, ngam nagpasikugkan. Nangruna pa itanam na maenda makatulong kanto kumakadakwada. Nana? No saan akayat dagiti dadakkel mo ti umay ditoy? Pues, datayo, timapan ije balayo. Ay, awanan bibiyang may kanidig na. Makaamo ni tibiyag na. Pagkadadalan may ngam sa balay kay naramid na. Anya nga rod itaan. Baybayan tayo lat ta idaan. Di tay pagkalay saan ida. Aha, makamudan Diyak kayat asayangan ti kwartak gapulang iti sukir nga anak. Adakang ka ano pagkalay sa amida. Ay, awan ba't nga rod kwartak. Iso ako nak nga agtinulong tayo kuma. Adapay talong anak mi apagad-adalan may. Iso aladingitag. Di makunak kitag trabaho da, taagurnong da para iti kalaysada. Agraman bunga ti kinasukir da. Ibibiyang dakpay ay nagawang kita babain tangay. Maala, nukas tati ko nayo. Sige, agurnong dapay nga rod iti pagkalaysadan to. Tasyak, awan kwartak.
Sa akla maadaan iti kwarta, no inak aglako iti nateng. Ala, kasinsing, siya kung ti tumulong kada kayo. Pagkalaysaan tayo dadarwain kung ti kayan ayat na, nga uray simple laang. Awan kwarta, kasinsin. Siya kung ti makaamu iti gastos, kung simple laang mat. Awan ti adwa sa nga ilay, iso abasit la ti gastos. Kasinsin. Wan, kasinsing, siya kung ti makaamu iti gastos. Intay kasarita ni Apo Paday, ta iso ti tumulong kada tayaw. Itatanalpasan ti kalaysayo. Kasto iti makunak kada kayo, Darwin, digna. Agnakam kayo kumamatan. Ante, Wen, auntie, Tarumbang ko mga isaganaan nyo ti panagasawa yo. Rumbang nga addaan kayo iti natalged at trabaho. Iti kasta, adda pagsamakadan nyo. ante, Darwin, itataaddan asawam, ken addan tumeten anak yaw. Nasken nga agsalukag ka, baro. Agtinulong kayo nga agsalukag, tapno di kay latan mang namnamakin ni kasinsin Petra. wan ante. Kat si kamot digna, aggagat ka. Aramidam ti pagrebengam dito'y pagtaengan niyaw. Nasapa ak arimuar, tanapanak nagangkat, iti isursur ko anatang. Ngam, di ka pa'y gayam nakaluto, digna. masadutak nga nanang. Ayan ni Darwin. Nakaturog pa'y lang, Anya? Naala, ingka nga ron agluto. Taurnusak dagiti natang nga ilakok. Masadutak, nanang. Sana bale, ta sa anak pa'y mat amabisin. Anya? Mangantayon, nakaluto akon. Natang latis idaan tayo, taday talaang ti agda. Jak kayat timangan. Awan pa'y naimas asidaon mo't. Unay kayo matananang. Apay anatang lang ti sidaan. No di kay mangan, saan laang? Mangan akon, tainak pa'y aglako. Nanang, no makalako kayo, gumatang kayo man itinaimas asidaan. Nangrunak at masikugak. Kasapulak tinaimas asidaan. Anya? Ha! Nagpuskulkit din ti rupayo. Maibos ti pasensya ka na kayo. Ha! Manipod ita. Lumasin kayo iti pagnaudan. Ni nanang mat, tamakaungat la dagusan. Adabasit abalay dita si kiganti balay. Dita kayo ngagnaad. Anya? Ikan kayo iti gamit yo. Nga makaamo kayo amanggad iti kanunyo. Aday ta, kompleto ti gamit yo. Adaaminan. Ala, makaamo kayo iti biyagyo. Anya kayo matananang. Kaslasandak nga anak. Awan panunot mo nga inanak. Sipod pa'y, binagbagaan ka. Kanayon ka bilbilinan nga igaad mo ti agadal. Tapno na saya at to ti masakbayam. Ngamaan niya ti naramid mo. Sa ita, padam asadot ti nasawam. Saan la asadot ti asawam? No di kat napuskol pa'y ti rupa na. Nanang! Agtrabaho kayo. Saan asyak ti mangpakan kada kayaw? Nukasta, nakalasin ng Darwin kasinseng. Ay, huwan kasinsin. Talaga nakapungtutak. Agasam di ko na di asawa na. No kano makalako ak itinatang, gumatangak kano itinaimas asidaan, nang runa kat masikok. Anya, Nagpuskul kit ni tirupa na. Himbag kumamot no nagagat. Amom ka di asipod nagnaad da balay, kat awan pa'y pulos maitulong na. kasta ka day. Ultimo agluto, wano aginaw, wano agsagad, di na pa'y maaramid. Day tala agsil-silpon di araramidan na. Ay, una yun ti kasta. Taan niya ti kayat na.
Siya ti magpakan kadakwada. Una yan ngagpaiso. Tanagpadaan da Darwin kan ti asawa na asadot. Kasano lang ang tibiyag na. Anya? Awanan tay bagas tang inted ni nanang? Manulaang mat ngay dayjay. Ala, inka dumawat kan kwa na iti bagas. Nakakandado ti balayo. Saanin ang nagaw-awid? Makipagnanaodan iti balay daan ti kikay. No kasta, inka kidaw iti kwarta iti balayo. Ad-addan nga awan maitid da. Ang mga nutong paanak manan ni tatang. Nauyong dayjay. Ano kasta? Agawit ka nga rodan iti balayo. Naimbag iti sisyak lang, tapakanan nak ni nanang. Nga midiaddakan, di na kun kayat apakanan. Kasanumat ngamin, lastog ka, napuskol ti rupam. Uray si kamat. Sadot kamat. Na. Iso nga awan pa basulam. Taagpada ta asadot. Ikarik nanang, ante, nagbalbaliw akon. Kat ikanda kami kumaitibagas kan si Danyo. Tatalaga amabisin kami kinidigna. Ha! Nagpuskol at talaga ti rupa yung nga may agdawat dito'y iti kananyaw. Sigay ka anakan. Ikan ka iti bagas ayawid mo. Ikan ka iti hafkaban. Kadsapay kuma, tasakbay ang maibusyo ti hafkaban. Kat addan taon panggadam. Agnakam kamot nga taitan, Darwin. Wala nang, aggagatakitan. Uray ni digna nanang. Agbalbaliw ka numatan. Saanan nga agsadsadot. Pues, ipanaknak yun ay ta. Darwin, kayat mo ka di tagtalon, barok. Sayang ti dagayo asaan ang mataltalon. Agkakaruutan laeng. Kuante. No kayat mo, siya akong ti makaam mo iti amin ang masapul mo ng agtalon. Basta sukayam ti dagayam. May san atawan tinapalabas. Sipod nagtalo nagbakit. Sayang. No kumatayin tuloy ko ti panagadal ko. Sana ko mga agtaltalon lang. Agpada talaang lakay. No kumatimpalpas ko ti panagadal ko. Di ada kumamot na talged at trabaho. Ala, sana bale? Ituloy to ti anak ta, ti dita na ilapas, bakit? Agtalo naklat ta, tawan mo't mang talon iti dagami. Narigat man, ngam anusak. Lakay. Anusam. Sana bale, takabagayam mo ti agtalon. Ado mo ti mapapit mo. Iso ang naragsak ni nanang. Bakit? Naragsak kita ni nanang para kadata. Iso nga ituloy ta ti aggagat, para iti masakbayan ti anak ta. Ti pannakiasawa, nasken nga isaganaan, tapno saan nga agbisin ti bangunan a pamilya. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.